Belakeno kaisa kiringma singsa accident nungkha Laljuri ni simi Masmara Thangma Lamao malkhung truck gari bufang sonai gari bridge Sorni bridge ti thangmani a bridge belakeno kusam bai klaikha patima jagao no khoroktam thekya belakeno kiringma singsa breaking news je chini borok network tv nai tongnai rongni bagai kaisa koktama patima jagano khoroktam thekya Laljuri ni simi Masmara Thangma Lamao Sorni bridge Bayui bufang sonai truck gari tola klaikha patima jagano khoroktam thekya belaikheno kiringma singsa accident je sago dukhombanai rogo sakham nogo talangjakha nai di thina rokni nokni borok kablaijak belaikheno kiringma singsa accident Laljuri ni simi Masmara Thangma Lamao Sorni bridge Bayui naidi bufang gari bridge bai tola klaikha belaikheno kiringma singsa accident nungkha lahar pati mongo nai di khoroktam thekya Laljuri ni simi Masmara Thangma Lamao naidi bufang truck gari bridge bai klaikha patima jagano khoroktam thekya manjoi to ni chini borok tv network bai